Sentru Nasionál Chega asina akordu ho Asosiasaun Vítima Konflitu Polítiku tinan 1974 to'o tinan 1999, no Asosiasaun Eis-Prizioneiru Polítiku, ACEPOL, servisu hamutuk hodi haree ba implementasaun programa iha entidade tolu ne'e. Diretór Ezekutivu CNC, Hugo Fernandes, ba jornalista sira, sesta-feira, loron 21 fulan Fevereiru tinan 2025, iha antigu komarka Balide, Dili. Tuir Hugo, akordu ida-ne'e ho objetivu atu kontinua servisu hamutuk iha implementasaun programa hirak ne'ebé mak entidade tolu, hanesan CNC, ACEPOL, no mós Asosiasaun Vítima, oinsá mak bele implementa planu estratéjiku husi kada instituisaun, no mós planu anuál sira. No Sentru Nasionál Chega sei apoiu finanseira ba entidade tolu ne'e, nune'e sira bele halo sira-nia programa no atividade ne'ebé iha. MOU, Memorandum of Understanding, entre Sentru Nasionál Chega IP ho Asosiasaun Eis-Prizioneiru Polítiku, no mós Asosiasaun Vítima Konflitu Polítiku, hodi kontinua servisu hamutuk iha implementasaun programa sira ne'ebé maka entidade tolu ne'e, Sentru Nasionál Chega, ACEPOL, no mós Asosiasaun Vítima, halo hodi implementa primeiru planu estratéjiku husi kada instituisaun, no mós planu, no mós programa anuál sira. Nota de entendimentu ida-ne'e fó nia foku ba asuntu rua de'it. Primeiru, kona-ba fortalesimentu institusionál. Hahú hela nia Sentru Chega harii iha 2017, i to'o agora, Sentru Chega kontinua halo parseria ho ACEPOL, ho mós Asosiasaun Vítima, hodi oinsá tulun malu, hodi hametin liután kapasidade instituisaun. Kapasidade instituisaun ne'e kabe ba instituisaun tolu ne'e hotu. Sentru Chega rasik oinsá maka liuhusi parseria ne'e bele aprende oinsá maka la'o servisu iha terrenu, maibé mós iha oportunidade hanesan oinsá maka implementa programa sira ne'ebé maka entre instituisaun tolu ne'e iha relasaun ba malu. I kapasidade institusionál iha ámbitu ida-ne'e, liuhusi apoiu finansiamentu ne'ebé maka Sentru Chega sei atribui ba iha ACEPOL, no mós ba iha Asosiasaun Vítima, ba tinan-tinan. Nota de entendimentu ne'e halo ba tinan tolu ne'e, maibé ho nota de entendimentu ne'e, tinan-tinan Sentru Chega sei atribui primeiru apoiu finanseiru, la'ós hotu kedan, balu de'it, tanba organizasaun rua ne'e mós iha parseiru seluk ne'ebé mak mós sei fó apoiu finanseiru ba sira. So, ne'e primeiru apoiu finanseiru para depois ACEPOL no mós Asosiasaun Vítima bele hala'o sira-nia programa atividade. Segundu, hanesan hotu-hotu hatene, iha antigu komarka Balide ne'e, ACEPOL no mós Asosiasaun Vítima mós halo sira-nia edifísiu ne'e, ita mós fasilita espasu ba servisu. Ne'e apoiu tékniku seluk, espasu ba servisu, edifísiu, eletrisidade, fasilidade sira ne'ebé maka bele uza hodi hala'o atividade ACEPOL nian no mós Asosiasaun Vítima nian iha compound nian. Ida terseiru maka oinsá maka programa sira ne'ebé maka ACEPOL no mós Asosiasaun Vítima halo ne'e aliña mós ho programa CNC nian. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.